IFM News. IFM. Si Idol John nakatutok sa Jai. Idol John kami. Nagpalagi pa ti Department of Environment and Natural Resources Provincial Office iti sana pa nagpupuor kas paset ti panagaselebrar itat taabulan ti Pebrero iti Love Month masapol nga etena ti Aglawlaw. Daytoy ti maysa kadagiti kampanya manen ti departamento saan alinged nga adulata dagiti saan na nga amo nga ipateg kadagiti pamalagit ken pamagbaga tapno mataginayon iti kinasalon ata ti Aglawlaw. Impalagip ti departamento aliklikan ng tiagpuor kadagiti ruot wenno garami iti kataltalunan kakairaman ng dagiti basbasura sa mabalin aday ito iti mangitunda iti nalawa nga uram iti katalunan kan posible nga gramrampay daytoy kadagiti kabanbantayan. Nasken pay ang maibeleng anasayaat dagiti pagupusan na ti sigarilyo nang nangruna no tiyempo iti tikag at alistong agapoy dagiti karuutan. Kakairamanan pay ditoy dagiti botelya ken materyales nga daan na ti petrolyo na tano na bara ti tiyempo ket dakkel ti tsansada dagitoy mauram. Malaksi ti dayta ket kinutigot pa iti departamento iti panagbalin a responsable dagiti camp goers aglalo kadagiti agar-aramat ti bonfire wenno iti panagtuntuno kadagiti taraon asaan da nga liwliwayan ken masapul ti panakasebseb da dagitoy no malpas. Sigudan pa ti panag-report no dagiti insidente tapno makapagresponde metlaeng nga insigida dagiti otoridad. Damagiti adi. Idol John, awan ti may siyang katda nga inspection iti tunggal ili tapno ma-check na digito if they are compliant or not kada ti ararmiden da nga balaag wenno digito yung recommendation not to burn grass or whatsoever. One responsibilidad ko dagiti barangay Idol Bernard and the local government ko nam. When So kadigiti ka kung daw ita anang arod dito nga makontrol digito nga puor dita Idol Joan. Awan para dulos buenos oray no amo dalang aro din nga maipari ket alalatahan damit nga dumdum nga Idol Bernard. Sutta nya laki din ay ati mapaspasama ken ti lubong tayon. Ket manulang nga ang sen digiti lumugar. Siguro handa pa mariknatata because of course hindi pa sila nagpa-check up or whatsoever or na immune dan ti as-asuken Idol Jo. Andi nga men? When ornongan pa lang ti bagida apitan dan to into no masangkuan. Hapo nagbutang ni kita maapitan dan to into no masangwanan nin ano kas pagarigan ala po ay anyway lakat good luck nga masapol nga adangipin dito tapno di lang nga agbaling nga balaag lang Idol Joan di ngamin no di ti problema met namin Idol Bernard awan digiti to makdire testigo tapno napigpig sa kuma di pan nakaipila ti reklamo kadakwada Idol Bernard. Jesus apom hanga masapol ti testigo no isuda mismo ti mapan saan? When ko Idol Bernard. Di ba? Kat isudat authority kat no that otoridad may panggap ka dito isudat mga implement iti law ket alis to dalang atiluin babaen pa lang kadigiti ordinansa or linteg may panggap iti Clean Air Act ayon Clean Air Act is law already kada isam aminen garami ordinance it is provincial ordinance mabalinda nga pilaan ti reklamo tapno maikanti warning dito wenno maikan that ultimatum Idol Joan. Idol Bernard. Okay anymore Damagiti DNR Kadwarte 99.5 FM Lawag Idol John Gistin Tata or